Litum Japan Alongri along Voreng Avarsai claiming tung ma jong si claiming tung pulde nang litum Cheklo ejon along lak po analitum salary la kelong ponik po la pen Japan along Voreng Avarsai ki claim damji mate ki damji apan stami visa nang litum Akejoi pen long ponik po koson sila so Voreng Avarsai apan apply po la pen visa koson sa Akejoi pen ki longji ma la so a details mate klar dakalam non la so video along chethan pono nang nalitum la so YouTube channel subscribe kelang pode subscribe igon la pen video nalitum share ponigon tangte non Japan along ri along whatever sai ke claim damji apan kopi pi a process si ke claim nang jimal la so puthak le lang polo nang la pen chethan pono nang tangte non chethan polo nang details la Japan along ri along whatever sai ke claim damji la bang so details kopi koson ben si ke dam long jima la pen salary hoda kon ansi ki PG ma la so details lang polo na la penon hejong na litum stame theglong je Akejoi la Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma alang li Facebook live along wang pen stame la bang solam mang kining je poniklo la penon hejong puthot notice mate banners tami alang litum paklang ponigalo na litum Facebook page along dami ko Akejoi la Himanta Biswa Sharma Facebook page along hoda stame na litum tag ponlong ikpo la pena solo jong sinalitum Japan along rilong dampen sai claim pen tangka jong si incoming tung pelotang te nalitum pan la si golden opportunity lo Assam government hin pen nakipi la si alang litum dak Japan along kam ke claim dam si apan stami visa dak inkan po aparman alang litum Akejoi pen ang pidonik po la pen non la so visa ko son si kelongji la pen komantu pen si ke dam nangji ma ko pipi a process ma la so details non lang polo na la pen kaduka ve pen dak Assam youths atuma pan 50,000 job position an alang litum dak pen piklang ponik lo mate bang suri pokep aparman stami paklang ponik lo labang so Japan along ke claim damji apan position kita ke pipon labang ke aparman lo bang pokep bang suri pokep aparman lo lasi nalitum Japan along rielong dampen hodak Cheklo ejon nalitum lagni pen chenglok lag pho anatangka nalitum income damun po lapen la lagni atangka ka income ji apan nalitum along visa donezi ke damji apan stame la so visa stame government hin pen piponik po ningkan po aparman la pen jong sinali tum ninghang polotang te ladake tokpondo to prepare for these candidates are required to complete Japanese language course 1.8 lakhs mate nali tum Japan along ri dam de aprang mate alang litum visa lahai nang pipi aprang nali tum kichengsi Assam along dopen Japanese alam Charlie nangji mate labang so course ke nangji labang ke kenang sotlo lapen labang so course NG pulotang te nang litum dak 1.8 lakhs atangka labang ke course aparman pinang po labang so course completed sinang litum Japan along rialong dampens tami odak Voreng Avarsai labang ke claim dam long po ningkan po aparman labang ke lapen nang litum mathanang ne la 1.8 lakhs atangka stami nang litum le dak ke pinangji kali nalitum kon ansi ki pinang jima la so putaka nilino nalitum panang than pechini poniku laben kichengsi labang ke dak lag isi labang ke Assam government hin pensi nalitum pan nang pi dunik po jong sinalitum Japan along rialong sai chong dam vegji lapen Japanese course enta en vegji pulotang te Assam government hin pen Akejoi la 1 lakh atangka labang ke nang pi dunik po laben puthot government of Japan mate Japan along government hin bens tami 50,000 atangka labang ke alang litum hin penang pidonik po lalo pule kaduka bepen dak 1.5 lakhs sorry 1 lalo 1.5 lakhs lo labang so atangka labang ke government hin bens nang pidun dat po lapen non thala 30,000 labang so tangka bangke nalitum minasi labangke chiripen pinang po lapen jong sinalitum rithek the long thek the pole nalitum Axis Bank along dampen hodak interest kom hek pen nalitum la suri thongkep mate 30,000 labangke nalitum loan endam ikmelo la sikadu ka wepen dak 1.8 lakhs an pleng dampo
Assam government hin pen Akejoi 1 lakh tangka nang pik po lapen government of Japan hin pen stamina litum fandak 50,000 nang pik po lapen Axis Bank hin pen stamina litum loan pen enlong po 30,000 lalo po nalitum la so course ke NG apan tangka labang ke nalitum chok ek po lapen labang so course nalitum dak ningkan isine ningkan ini ni course bang piponik po lapen piponik po la sila so course complete lo pulo tangte Japan government atum bang sin nalitum pan nang ponik po Japan longan lapen odak alang litum mesen company along stami Voreng Avarsai nalitum pan nang pik po lapen odak Cheklo ejon nalitum ke longji labang ke lag ni penseng log lag po anatangka salary labang ke nalitum income long po lapen long ik po jalalo la si ning kehang abang pu mate abang fiatum prabjin pen nalitum contact ikon mate labang so course ke NG apa nalitum contact ik nang po lapen kunasi contact ning jima pulutang te nalitum la northeast skill center long nalitum contact nang po contact number dak pipon pe tangta stamina nalitum non ninin thomben puthot dak update akimi long pon thuik ji labang so Voreng Avarsai update labang ke nalitum na so YouTube channel long se thek pon long ikpo lalo la si jong se nalitum claim dun exi purotang te nalitum kichengsi labang ke Japanese course mate Japanese alam dak pen charli ponengji Assam long pen lapen labang so course nalitum ke NG apan tangka labang ke 1.8 lakhs anangji 1.8 lakhs atangka lapen lata 1.8 lakhs stamina litum lay kipineng ji kali Assam government hin pendak 1 lakh atangka labang piponik po lapen government of Japan hin pen stame 50,000 piponik po lapen Axis Bank hin pen stame nalitum afan 30,000 loan pen nang pik po lasika duka we pendak 1.8 lakhs labang ke nalitum chok ik po la Japanese language course ke NG apan course nalitum success lo polote visa nalitum manang pik po 5 years visa lapen labang so ningkan po visa labang ke nalitum ningkan po anoda Japan along Voreng Avarsai claim pe nalitum pinaan atangka labang ke nalitum earning long po mate income long po lalo lapen dak kado ka pen dak 50,000 job position an sidak available ipi ponchot lo nono ko bangke kichenga ko ke lase Voreng Avarsai puthak jong si puthot update kimi ko pipine kipi pondo pulte nilila so YouTube channel long upload pontu po nalitum so YouTube channel subscribe ikon lalo pulte ang ton details update nalitum long ikwer po lase pinia video labang kel online ton ponik nang domi thakme kaduka we kar british 2.0 YouTube channel long kelangara do anfans tame nilhin pen kardom